see ei juhtu suure pauguga. Ei murdu uks, ei kustu valgus. See algab sosinast seespool. Ole vaiksem, ole väiksem, ole pehmem. Ole see, keda teised tahavad. Ja inimene nõustub. Mitte sellepärast, et ta ei tea tõde, vaid sellepärast, et ta kardab kaotada armastust, mida ta pole veel saanudki. Just nii algab hingetasandi reetmine. Ta naeratab, kuigi süda valutab. Ta noogutab, kuigi iga rakk karjub ära tee seda. Ta proovib mitte häirida, mitte vajada, mitte paluda, sest tema sees on lapsepõlve õpitud refleks. Kui ma olen liiga palju, siis mind ei armastata. Nii ta loovutab oma piiri, loovutab oma hääle, loovutab oma vee. Energeetiliselt see on hetk, mil aura lööb esimese mõra sisse ja valgus hakkab välja voolama. Iga kord, kui ta ütleb jah, kui hing ütles ei, müüb ta maha väikese tüki iseendast. See pole pätt, see pole häbi, see on enese reetmine. Kõige vaiksem, kõige ohtlikum vägivald enda vastu. Ja kui see kordub, hing hakkab kahtlema oma enda väärtuses. Võib-olla ma ei väärigi paremat. Võib-olla ma pean alistuma. Võib-olla armastus tuleb ainult siis, kui ma ennast ära annan. Just nii sünnib kaotatud tõde. Just nii sünnib kaotatud tõde. Just nii sünnib kaotatud tõde. Ühel hetkel ta ei tea enam, mida ta tahab, ei tea enam, mis on tema. Ei tea enam, mis on õige või vale. Ta küsib ise endal, kas on minu hääl või kellegi teise soov. Kas see tunne on minu või lihtsalt hirm üksinduse ees. Kas see tee on minu või ma lihtsalt väldin tormi. Identiteet muutub uduks, hajub, laguneb. Ja kui mina kaob, võivad maailm ja teised kirjutada tema sisse suvalise rolli. Tema aga täidab seda, sest ta ei mäleta enam omaenda nime. Moraal ei kuku korraga, ta murdub väikeses hetkes. Kui inimene loobub oma toonist, et mitte kaotada kellegi naeratust. Las olla. Mis seal vahet? Ma ei taha draamat ja nii harneb moraalne kompass nagu katkine nõel, mis enam ei näita põhjakaart. Kui tõde on müüdud hirmule, siis on müüdud ka eetika. Kui eetika on loovutatud vaikusele, siis on müüdud ka armastus. Armastus ilma tööta on ainult sõltuvus, mis kannab valgust vaid väljast, aga mitte seest. Ja ta ei saa enam aru, kas armastus on tunne või surve, kas tõde on selgus või karistus, kas lähedus on kink või pandvang. Kui tõde murdub, murduvad ka tunded. Kui armastus kaotab oma juured, läheb ta häpraks nagu õhuke jää, mis murdub vaid pilgus. Sellisel hetkel hakkab inimene armastama hirmust, mitte hinge soojusest. Ja hirm teeb igast südamest vangla. Ta mängib rolli, ta naeratab, ta tundub korras, aga mask muutub raskeks. Ja nägu väsib kandmast midagi, mis pole tema. Ta teab, et on reetud iseenda, aga ei julge enam peatuda. Iga samm on vale, aga tagaside tundub veel valusam. Ta kaotab selguse, kaotab julguse, kaotab eneseaustuse. Siin kaob mina, siin hakkab psüühika elama killudes. Üks osa tahab tõde, teine osa tahab rahu, kolmas osa tahab kaduda ja mitte ükski osa ei tunneta tervikut. Aga hüetaava, keset kõige suuremat sisemist mära. Tule päike väikle, iorülletsede kuulab ainult seal, kes on valmis käiüdeve koolama. Grat, hinda, minä ära mitte õlsi. Ja inimene taipab. Vaihtusi kadunud. Ta oli lihtsalt maameedud. Tõde kadunud. Ta oli lihtsalt alla surukad. Armastusin kadunud. Ta oli lihtsalt varju jäälid. Sisse tõusun, ailla saiku. Vanisid ees. Saad ma osa. Jääkad esimest korda. Äloskin käem. Ma ei vee päivestemu. Sa oled äkkius. Et ta viin pervenevu. Ja lähe mul. Läjam täne tagasi koju.